Wanchumurano butko ya bulitkeri galia Alhamis tariki 23 cy'umutinga ukomunari mu mwaka wigana amagabere gakoneki gwakurwase county ito ya Kisii county ya Nyamira ke county ya Nairobi kinga kyabariki baito bamangana majya abikire chikambi kurwase county ya Kisii county ya Nyamira ka ase chinsemo ukwarigane ase keunga chinsa nyacho butko barero nkoro kwa Kevin Nkoba kurwase nsemeli ya Manyiririo ni gakoro kwa Wilson Makori. Ekeonga chinsanya ni gotogo cha kurwase county ya Kisii Professor Elkana Ongesa nigo abere omo Kenya umutanga ni kunyako bokwane kingobere ga kurigiriria amangana yiga yo ogochora kurwa ase county ya Kisii niganya ko bosiro mobwaye abwasaboigo nigo Elkana abere koba omunyakirugo kurwa ase kombekeriya African Arts Promotion Network mnechiremo yokwane kingobere ga kurigiriria amangana yiga yo gochenga wose yo gochonga chigware asensemeria ye wodi ya Tabakan bunge South Mugirango county ya Kisii Kolengana amonegati ya menyibense meyo nigo babere bakumotogia Professor Elkana Ongesa munanigo abere bakora mirimo yae asinchira igwendete muna tokomanyigwa no muriketo Harun Ototo Nyangire. So when I'm talking about peace and I'm using the birds as a symbol, is really to show that when happiness is there, when peace is there, everybody will be dancing. Itkulia rero tariki 25 cy'umutinyi komenarimo umwaka yoyiga ulia engeri tko lyogochingirwa okwiburo kwa Professor Elkana Ongesa ekora ibole tariki cyecu asomwaka bwemo chimikyanda merongo enenene kulende buna egochiyaba itkulia rero nali Professor Elkana Ongesa arara. Professor Elkana Ongesa ni galengo mubachi egiata bechigwaro kuma asemirimo yae. Elkana Ongesa nigo ibole twitch tariki chiga asensemo ya Tabaka South Mugirango abua asomete nagoikera ekarago some degree ya ntangani asomete fine arts komeja painting na sculpture ase University ya Makerere imeyense ya Buganda. Agasoka kurwase university yo umwaka buriwe mu chimikyanda 52 noyamo akorete mirimo ase chinsemo awo lakini niga chagete koremeremo asumwaka buriwe mu chimikyanda 52 wikumwaka buriwe mu chimikyanda 53 na kyanda ase University ya Kisii engake yankoro kwa Kisii Teachers College nibo igakorete mirimo ase University ya Baraton chakara umwaka bw'ikirubere nagoika umwaka bw'ikirubere netatu. Professor Elkana Ongesa ni garenge umwegereri omanene n'umunyankongo omanene kima asensi ya Kenya so kwegera obobachi imeyense. Ongesa ni garenge umuchaki naboigo umunyakirogo o African Arts Promotion Network AAPRON na ni garenge umwegereri omuroberia naboigo umurai bwaba bachi begware ya Soapstone Kisii Soapstone Industry meyatabaka ase county ya Kisii sensemo ya South Mugirango tabaka noe gware engia kigima imeyense ya itoyonsi ekurwa mwaka bw'erwe mu chimikyanda 53 Ekyombe kya United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization UNESCO byabegete enyamuchera yigware iyo abachetere bwika nakoyeroka enyamuchera gose enyoni yomulembe koba egento ekamo kyebintu by'eligoriri nene imeyamagacho amanene Amilis Building imyechi abis cyebo kinene imeyomochi opari Ufaransa enyamuchera yiga yomurembe ya Professor Ongesa nigo bikiribuna ekemanyiriye kenene cy'umurembe imeyense asikiabisi
cha UNESCO. Professor nigo akinetirie teri omugusi riegware ya gusi asibiringu bigoro mono goika asensengima asebono kera oyomo asigetubo bachibwe gware kurwa ensemo ya gusi. Rietaria Professor Ongesa nigo bono libwekanire asamarieta ya matingu kegima a George Break na Pablo Picasso abo asibali abantu bengenchenene asensengima abemeremo yabo ase a century ya emerongebere gose 20th century egachire na korokigwa ase chiabisi cha UNESCO. Mwaka bw'ekirubere na 15 Professor nigo ariganiretia morokererio yechi kibere imeyorogongo rwa Africa ase ensemo y'Kisi University amarokereria yo abarentete ababachi kurwa chinsim na Bongereza, Rwanda, Buganda na Tanzania. Barai ao ni guba motogir Professor buna ekubwatia. Intagete kuyari wageri na inche utoma wanayane uchiase oyo minto Professor Elkana Ongesa oyo abakorara litukoyare aturatere mali Professor buna kagirita wande nomura majeti nero mwansirishi ya mani jikwale ndekere kia ya buate kesa mani jikwale no wakikisha matero muntu ese uruete ere ya tawaka ngofa idikare ni jikwale na ande nabaku etumwate kilengeki etwale kuboli mabali batwale tamaye bagenderere kilengeki kia kusengekane lakini twa kumiri sokorara kuyo mjoro romanene samana ejiwale kwani yeta chiwale etobele de kare France de kare Atlanta ineri kana cross imebwana pole sana se family n'abantu batabaka abagera ngo bonsi n'abantu bagusiya sawa potesa Msemo mheshimiwa Jim Kenyanya Tabak. I'm saddened by the demise of the great man, Professor Ongesa Elkana, who passed on this morning. We have lost a great man in the society and the country at large. Ekiagera Evintevinga Kolire as a Kenyoro Kiarusi, Kenya, na the international world. We are so much saddened. Mkate Enoch, Getembe Television. Right, mbuya mtano murikito Mkate Enoch kurindora boturu ni gorwarigani gwano murikito Harun Otoki nyangire na korento asore no murikito Mkate Enoch kurwa asensemeyo tokore na asensemelia ye bunge ya bonchari ritko ria rero nigo egatia minyikurwa sekenyoro kya igonga yegotoka ase wodi ya Bumaliba ebunge ya bonchari county Kisii barenge no boro botindi nigo banyaka bakorobekana goika ase egati yo ya mobu munchiria asenseme yo omanyekate mna sungura na gosalia ebinto bya ikigosoli kya korondo asenseme yo genta bange babiro temna nigo abaga kababo nabo igabangina goika abasaye babiro bagosoke na gotemna nigo bagendete ko salia nigo yabo kubatkana amono mucheso yo okorondo okwatkana amone ngane yo niga bange banyaka batemna nigo monchiro yo aberega okora bonchiro bwasegika egetambe kurende niga bange babiro bagosoke na gotemna nerebuya eserikali gochia koligeria ngane yo kurende nigo omonchiro yo nyakaba ogochia bichukomu na tukomanywa no muriketo Brian Sagini isen kurware nigora kagere na mandamano yekegoria Gen Z kurende abaigana bamenyi ba igonga eyo gotoka se wode Bumaliba bonchari ase county ya Kisii abo emambi ya lero barobekana se pale nene ya mugumo goikaso mucho moneno igonga ase kerenge kenene kyali gosalia chimashini chia korondo nagati yabo chipoltebo chinganda chio monchariro yomo ase rieta jaredo yugi oyo abanke bakoroka sungura echi chonzi chia tongi wana gosambwa
ni yigango bwatekana na kile bamenya baiga baerera buna koronde yiganigo irero bosalia abasae konia endemero abande konia mabati iligo chesera korondo abande kobeka chipigipigi erani iligo ikerania erango yabo yokogosoria kobeka chisimi erani nabo igabo kyobechi university kobeka chi laptop egento keirera baibuli kolera kerenga kikobwatekana na asara ya koronde yiga Wana ne member ya Zungura. Wana igaro biyane 15,000 ndo musike pikipiki abona koira. Roti meje bramura konye, konye pikipiki. Amagati nkabona kamoneri. Umwana ono sarike irega iga. Umwana oya ko chiyocha, buna bona achabuka ngoiga. Tira kole pass out yaye. Niko naanda akokolya simi ya 35,000. Akanyereto bono liryako genda ntagete esimi nabayambulete Njengo matanga ni watane kale kotane kana Zungura oyo akani kongo nono ko wakitika tiola nono ko kuru freti ke bat no maka esi ni ko na node omo na na chireza josi bima keri positive na ina mama na kama na ke barure akatimbo ni ko no bakole ikwati ko ikwati ko na to ngina Zungura oyo no isi ana ko Steve oya abi ndabi tikanje chigwa kumwa Zungura ko mwana kore kore o ile mwasungura ndege ntwaro kupandika romorai iko romo chief ona rera serero no romo masomo chairman twamukunira ndotaka tumama na bache wono benziga kurengana na bamenyi aba igetambukire kiganigo gegocha chinga kibatemire kuri yobo konyi kurasa bagambi bensemeye abanyanyimbo na bega batenere boborende kobono asamo tukayiga onsi getambukiro ngiyo keimukigwe na igo kubairera barabo kuimukia lichika samago kabo. Tumepita kila ofisi kutoka kwa assistant chief mpaka juzi tumemalizia kwa county commissioner, ndiye alitupatia hivi any illegal business iko hapa, hizo vitu zitolewe nje na zichomwe. Magambi ngwati magambi ndakole kiti wako kichwa sana kiraki sasa kacha mbele kwa nyumba wamenya tosumbua abakungu baba nyoza ni baba sanya babu rapi Zungura bagachi bakaba bana Zungura kole Zungura man bonsi aselibwani go babole barasa kwaligani gwaso bwango ligo chiko kwanera mangana ya iga hasebo go babole serikali kumuimuka lya Sungura getambukire kiri chiko liko bakonya kobolia enibo yabo. Tunaomba sheria ifuatiliwe vizuri. Wamama wameteseka kwa maboma. Bangi zimejaa maliba na hatuna mtu ambaye anatutetea. Onya serikali teliko chiko tenenamo na intu muna raia muna seri tukeri rero tuwa mwaka koraiga. This is what will be done forever. County ya ito Kis county arati no tegererete oigora mato tegerere buya kabisa kirensesi totakete komanya yagambuli nganchirichi. Mo deputy county commissioner Okisi South Madam Grace Ouma niga ikerana na kobaenekeria goche komurekerege korekyo chinga kyobotuki bwa chakigwe Elitarian Brian na Sagini Isena Right himbo yamano sana mulikito Brian Sagini Sena na robotu rwa senchira yobo ikeranu tokone na asense mwende aserit kolia kaberero mlenchiremo yokurwa nabo kogenda gukora tsegi chigenka nigo egati ya mikurwa asense meli sub county ya Kenya bunge ya bumacha obrabo county ya Kisii baberwa gosoke na otemna nerebuya banyaka bakora usaro kumwana munyeroka na mugokora tsegi chigenka okwana chinga kecho niga bange baberwa gosoke na otemna nerebuya egati ya mikurwa ase orogongurwa gusi okora omochando yo muna tukumanyirwa no muriketo Isaiah Maobe ase lituko lya kaberero nelyo mwelyo abamenyi kurwase wodi ya Kigugi nelia ya Munyero miyebonge ya Kitutu cha North ase county ya Kisii nigobenyo
Raitu mwanchumuri tukwirana ase nsemo yakebetu gosaba kwabera kubatikana amone nseme yo tukwiranira ase roboti rwaye omurikito Aiza Moben nigigati ya minyikurwa ase sub county ya Kenya yigotoka ase bunge ya Machogo barawe county ya Kisii babere bakuburirwa kwane kingo kibare gukora se kigenka kubatikana amono muruburi gabo gukora se kigenka wentukane kiwa ase ritkorie kabere nigamenyikurwa ase nseme yo babere bagosokya na kuburirwa kwane kingo kibare gukora umuruburi gabo se kigenka mna tukumayirwa n'umurikito Isaiah Maobe Keri county ya Kisii agendete kuraria nabo igokoene kinga kumanyira abantu igoro y'ikisegi kigenka ekanisa yegi Adventista na monokuru ase sub county ya Kenya nero nigo yesokiri na gukwanira amangana mange ayo agendete kubwata chiamate egento nonya nabo igo gekoirira ogusereka ko murembe nabo igokoreta nonya no gusira kwa bantu tori goteberera ni nyombo toteba ningaki ebese ritwanyorete ngaki toko yekora umongina umagakaise gosabwe besa agagonchoka magagachi konyerusia akorere amanya konyena ne akore miremo mune yaganeri omwana gago gosabe gitabu gago gosabe karamu goko motenga gendorore nyoko gago gosabe fees goko motebi ngagendorore iso isenga yakorusia rende mwesi kamoramo moko bangere bitebu ya sembesa mwabanga bye moigwana watania buni gobeso kirina boigo kugikiria okwebo yabo ichinga kiechi egento bagoteba ngane kimokie bintu bigendete kuigereria okubora kwa maskani na boigo koreta emichande mengi asa abantu ime yorogongo rwabuzi amungina oimoka obeke yanga ere nyenge gagukunama abantu bonse obarigerere tibu na kunama paka se oikaransera kwae abana baitu bachakire kubeka oborongi ubu okubonasa abana baitu batwarire chianga ebiyange ebingese mono omwana gagweta turikorora gusina omwana omwanya abantu ogotegena na obutumiki bwa maryogo yogotinde nabo igokubwatirania abana asa mangana tabakwenereti negento yakemukirire amate gusarika nabo igokuburwa maskani egento gikuirira chisegi awateka ase chiamate akararo riro musaja atindire mono gagoteba nganaji igago chiero mwakoyo batime ogende se mengao ojikoria isiko eye yagera egesiomba kiagera kwanyara gachi goitiro monto tanje sabe nyama aegu ngaki nko egwe suguma igo gane tari bwana kera nko egwe suguma esegi yakore kwende yachaka ekere esegi yachakire go bwa mate bwa korireki bwa butokire kero kendo mugakori umunyoki abana korunyomba abana bagenda siko mugakotigarere buyeka okoborro kwe emitandao nabo igokubekirania abana se amangana tabagwenereti negento nonya nabo igokirira abana bange gusirira hase mitandao nabo igokubwatia chimbwa kitari chindonge gento nonya nabo igo gekoirira abana bo gutuguta maskani nabo igokwenyora asama kongu rigere chiti bya mangana phonography basarekire bono mbali koigwa kende na ndogendera gwa adapt no bobwo obobeboria bwasaliri abana baito banyure chinyasora chinyinge abana baito banyure chisigara kiri chinyasore kya irupoka ase chisukuru na gwikira boniga ng'ano serikali igendete kuraria gotiga gusaru kwa abana baiseke nigo gotukibwa bwangu iga bokoro kinga abangi nigo bakoira abana bwa samairi nabo igo gokora igakore kyo getabwenereti egento nonya nabo iga amate bone kuburirwa gwetanga mone bikore bunebi na kubeka tene ni bali bansi bagendete kubwatiraniwa no bobobwo sikonyora abana nekera usikomenya n'umugakoye wanjani mbuli sikobaboro buya bunekera akorete bunekero ria asalire lakini generale gosaba abana ba minto gosaba abantu ba minto omwana ngonyo irubogira no mosalirwe tabia serikali monto ya abadelt with accordingly ogokururwa kwa abana nabo igokubwatirani waso botibongi negento boigo kagenda takomentekana bono asorogongo rwagusi ase nonya nabo igo abangi bagukururwa amone chiamate chihabona boigo gokorerwa bobubu na omoelio chiatuntubwa na kitari gosoka ase serikali egento bono kirira abana abange konyoro bokongu batari gokonywa ne serikali omwana usikumanyunga isarama korete go seisa moke ngegente kingento kiya baruwa batuntubera lakini negwene tegente kioro kigu abantu bamanya kene nane bamanya omuntu rawonde mukiratua abwe kuno necherasibu abantu bande barorero inkorpoteri yegataseni kyagetembe kurwa sensemo ya Kenya gotoka ze wodi ya Bukimonge ebunge ya Machoge bwabura bwime county ya Kisii Elietaliane Isaiah Maobe
Yaman sanu mulikeito Isaiah Maobe na robotu rwa senchira yobo kirno tokurana asan sameria ye bunge ya Kitut Chachinote County ya Kisii nigo egatia minyikurwa ase wodi ya Kegogi na boigo kurwa asan sameri wodi ya Munyero litkolia rero nigo babiro gwesokya na kurwa ebirengeri byabo kubatkana amunari baganetie semeyo ye bunge ya Kitut Chachinote nyakabage ukerania amagendro asan semeyo okwana chinga kechugo igo nigo babiro atamna nigo bare no kwege namna nigo ensemelia NGCDF irachunya kabage kwana kinga babiro akubatana amono mujumbe bwa ensemejo muske Jafet Mukanya kundi kwana kinga babiro bakonyora amagendro na tukumanyigwa numuriketo Daniel Ontiri ase lituko lya kaberero nelyo mwelyo abamenyi kurwase wodi ya Kegugi nelia ya Munyero miyebonge ya Kitutu Chache North ase county ya Kisii nigo benyorera libaga lyugosanga ibirengeri byabo goro yalya barachikwagania agokorerwa hasigeka kimyaka eberere busyo insiyo burayi wo mubunge wensemeyo musike Jafet Mukanya kundi nse yekigancha kya NGCDF asigikaro kelitkulya lero ase wodi ya Kegoyi moigoyo nigekerenwa na bubwatani ao igatiabo monyakerogo wikigancha kya NGCDF ase nsemeyo Simon Mbaka mumeneja webongeyo igati ya bubwatani banda bange nechinga kecho magega yebamenyi bensemeyo gosanga ibirengeri byabo bagokera igetambo kerekyo nako banekeria gwechiko yikirania osa kabisa naende nare kubateya abantu baminto amangana amo kwanron CP bine chiro ya Kegogi amache estima ne chipara umushimi wa Jafet Mukanya kundi ngo chiale gokora bina mwatebire chinga kecho umunyakero gombaka nigamenta buna kiganche kiga nigo kire kingencho mono nage gati yabagavana bagendete gukirwania nigo bwenete kubwatuka limolioka asikiri buna ngekonyete hasoko eneke buna magendere ikira bamenyi ase binyoro anyino gosira aboroki ukuru ase chiamate chokonyora gwense egati yanda mange yagende kingeta keire ko public participation amaoni arusi ukuru esaba na inchi bali bagokonya kansaria bakekura batebenga o maene besingo bakonyere besingo bakonya CDF ya tuwa structures chingia chibese chiabo chire monitored wia amagendera CDF na rakoreka na ndonsi piese constituency chire chonsi kenyengima yobone kiganche kikeise ko bagiasire abakenya bararusi mono sana especially abantu abataka bagoja bakanirwe basari igonje ndatebenga eserikali ababunge bakae macho baba gwanja jibese jirusi wese CDF morobolyo bogosanga ibirengerero hasa bamenyi bechinsemo au yo ansa okolemeremo gochakira umwaka bwekiri 2015 ngogendere koleta matunda mange getambukiro kyegendere ko kigati yabamenyi nakurwase bungega ya Kitutu Chache North bagokere getambukere kiga nabono gukwanira gosemeri kwabo naira ne ngambia mono mugambi asengenje gwatuma abantu aba baminto gochaga iga barayi bawo amaene kwabere ko gotokonya matuka maega CDF lakini mone bintu mbire twaruga iga ngatokonywe estima tokonywe amanje tokonywe na se chipara chire mugete tianya sa korenda kurwanira se matuka ya gwakorira makatwarorira maroro aya gwakorira yara maya nanda maikiranu bono le nande tugusaba iga ebintu biri bitigarete bunestima otoya nabangi no totora amaje asogwanja kwao ate mete bisima ate mete kirege ndoga iga na toroje ebichane bya begete oroba amuraba begete bakoregasi abarunya saba basere kyango totegera bale mushimigwa munatacha to bwagochaga iga mangana akora rero na mangana nginjo mono abantu bagokisi bagenda muruchi babwata maiga chichega iga amangana kwanu pi tipara ne na majda bintu bya kwanu bya che sobisi yao mushimigwa obikore Mwiga ungabono iga boyo niko koleka se skuru yoboroso yeitibo miye wodi ya Munyero asabono abamenyi bensemeyo batigara abali no kwegena unoyo no chikobo mochaka no moya ngoro deregete seni kyagetembe kurega Kitutu Chache North ase county ya Kisii literane ngoro ku Daniel Ontiri timbu ya monosano muliketo Daniel Ontiri na robotu rwa senchira yobo kerno litko liare robo igoni gomura ibense ya Kenya Muske Dr. William Samoei Ruto nyakobo kerna asensemeli nyumba yemasangirikano ya KICC imeo mucho Nairobi munenchera mo yoko nyakaba ogochengera obukaribwa kabaro kwa eCitizen
okwana chinga kecho nigo muskeru tabere otamna nigo obokorugo igabo abere bokwana kinga ense ya Kenya yabere konyora anamno obokorubu ya asaba Kenya bange babere bakonyeka kurwa asensemeyo na kwana kinga nigo serikali ye moske Dr. William Samoei Ruto era chinya kabor koligeria kwana kinga basaba babere bakonyora emeremo gwetera asenchira ye mitandao. E-Citizen has propelled Kenya onto the global stage as a trailblazer in harnessing digital technology. We have become a model for how governments can promote efficiency and competitiveness in the digital age. Consequently, I have received many requests to facilitate benchmarking exercises and inquiries for lessons and insights from several countries across our continent. As a leader in leveraging homegrown innovation to solve serious challenges, we are proud to partner with our friends in their own transformation journeys in different parts of the world. But we will not allow ourselves to get carried away by our achievements and risk letting the future sweep past us while we celebrate. We must not and cannot stop here. Even as we mark this remarkable occasion, we are already looking ahead to map our way further into the future. We are making significant investments in better technology, expanding the national fiber optic infrastructure, and ensuring that reliable and affordable internet is accessible to all Kenyans. Accordingly, I have directed the ICT Ministry to accelerate these initiatives, and I had a candid conversation with the Minister and her team yesterday. You understand what we agreed? We are also implementing favorable tax policies and incentives to make smartphones and data affordable for every citizen so that we leave no one behind. Artificial intelligence is the next frontier, and we are already witnessing its transformative potential. AI offers opportunities to reimagine service delivery. Right mwanjumu na nara ina kuarganitia sembeiga ye kionga chinsanya chubut kuare rod keliga ya Alhamis asaba likiwaito ba mangana maya kurwase county ya Kisii county ya Nyamira wiki county ya Nairobi ngo bakenangambia mono na bogoto wakenangambia mono soko chora kuligiria ekionga chinsanya chot kuarero mchengor kwa Kevin Nkoba kurwase semeli ya je manyiririo ni iga kuruko Wilson Makori.